Printemps 2013, la planète entière danse au rythme de Get Lucky des Daft Punk qui remettent le disco au goût du jour en le conjuguant à l'électro. Le monsieur qui sourit, là, avec sa guitare, c'est Nile Rodgers, une valeur sûre. On lui doit un des ingrédients majeurs du disco des années 70. Des riffs de guitare restés aussi funk et chic que son groupe, Chic. Le disco, c'était le genre musical dans lequel tu avais le droit d'être gros, moche, maigre, noir, blanc, homosexuel, tout ce que tu voulais être à partir du moment où tu avais une bonne chanson. À New York, au début des années 70, tout est effectivement possible. Pour oublier la crise, le public va en club pour vivre une expérience de partage et danser jusqu'au bout de la nuit. Les DJ samplent des titres soul et funk et en font des versions rallongées pour entrer pile poil sur une phase de vinyle. Au même moment, en France, Marc Serron enregistre Love in C minor, un morceau de 16 minutes avec plein de gémissements féminins dessus. Chouette. Ah oui, et puis une basse omniprésente aussi, à même de faire danser les foules. En France, on avait Jodassin qui chantait sur les Champs-Élysées. Évidemment, quand on arrive avec un style comme je suis arrivé, on s'est dit, ouh là là, oui, bah. Sauf qu'à New York, ils étaient un petit peu plus ouverts et ils ont été un petit peu plus rapides que les Européens. En 76, Serron est donc le roi du disco au mythique Studio 54 de New York. Le genre disco est au top 2 ans plus tard et met la fièvre à la terre entière, le samedi et tous les autres jours aussi, avec Saturday Night Fever, BO signé des plus grands tubes des Bee Gees, avec des pantalons qui moulent bien là où il faut. Les maisons de disques retournent alors leur veste côté satin et tous les artistes se mettent à faire du disco. En France, on a eu Dalida, on a eu Claude François, il y en a eu plein, hein. Il y en a eu dans le monde entier de ça. Et puis même Amanda Lear s'y est mise. Pour les puristes, disco, c'est pas ça le disco. Ça, c'est des chansons populaires arrangées sauce disco. Depuis, le disco a été classé dans le rayon kitsch avec une bonne petite dose de nostalgie, qu'honore d'ailleurs l'exposition French Disco au musée des musiques populaires de Montluçon jusqu'au 31 décembre. Mais cet hiver, chez nous, il semblerait qu'il faille ressortir ses robes à paillettes, car le genre a fait des enfants aujourd'hui devenus grands, comme le glamour duo Brigitte, qui se joue des codes du genre et sort sans complexe un album saupoudré disco, à bouche que veux-tu. J'ai l'image comme ça de ma mère quand j'étais petite. Je la vois dans ses robes en cuir avec ses strass, ses rouges à lèvres qui brillaient, aller en discothèque. Il y avait quelque chose d'extrêmement libre. Dans un autre registre, plus disco club, la chanteuse électro-pop Yel reconnaît elle aussi cet héritage doré. Dans son dernier album, complètement fou, les confettis volent et virevoltent pour le plus grand bonheur d'un public venu avant tout pour faire la fête. Il y a vraiment ce truc de laisser aller dans la disco. C'est la musique déclic, c'est la musique qui fait basculer la soirée, où tout est possible et où il n'y a plus de barrières, il n'y a plus de limites, tout le monde se mélange. Ça fait une grande salade de fruits colorée. Quoi de mieux pour affronter la rigueur de l'hiver qu'un son bien chaud, bien disco.